pas lah. Lembuk santan. Enggak ramah ngaran. Alah, seluweh toh. Sorry. Ora masalah, jenenge mancing wis ngono kuwi. Untuk tekan gini kira gelem mangan, Dit. Ora. Strike guys. Kenapa bro? Kan bare. Coba bro. Wih. Jangan. Dapat ikan hiu guys. Anti kamera kalau yang sebelah sini. Malu sama kamera. Up. Ini tak tinggal pola sitik. Plung apa ini? Ini ya icik loh cacingnya. Lanjut lagi guys. Cetak ora kalau mau ngetik. Oh, ada. Nak tekani meneh rata endok to we. Biar apa-apa. Sepi malah lek dhewe. Wah. Sebelahnya trek terus guys. Aduh, kita kalah guys. Gelem we. Sangel sampean. Kayak udah mulut gitu. Tangkap kono mau betul. Coba cacingnya air. Lah mbok apakan mau? Solok kecis. Aduh, Dia dah mau. Ini serba bosok cacingnya. yang sebelah strike terus bro. Di sini anteng-anteng aja. Ini kono ya di sini ya. Itu biar jagongan ini memang. Peneng. Banyune tekan darat. Tuh. Dek, tak mau dek. Aduh, iya bro. Udah mau ngikut ya. Tak san ngejajinya. Wah, jaluk gendong itu mas bro. Akhirnya dihantam sama iblis. Langsung strike. Ini loh mas bro. Kita rilis mas bro ya. Tuh guys,
Strike, strike, strike. Wuhuhu. Strike. Lampunya sampai delep-delep strike. Guys. Kapal ya, ini itu ya. Sampan ya. Posisi sampai naik sampan kan. Aduh, jaluk gendong lagi Mas Bro. Strike guys. Monster. Jaluk gendong nang Mas Bro, Mas Bro. Jaluk gendong wae ya. Up. Oh, kayak hilang. Aduh. Jangan-jangan jaluk gendong iki. Mantap. Perlawanannya cukup menghibur Mas Bro. Strike guys. Kenapa tuh ya? Wah, ini loh Mas Bro. Mantap loh. Ini ikan paling lezat nih Mas Bro. Karena nggak ada lain. Aduh guys, kita dapat anakan ikan mas. Kita rilis saja, masih kecil. Mana ikan mas? Biar digondol dulu ya Mas Bro sampai tenggelam. Nanti baru disebat nih. Alah. Ini kan ora gelem, ini kira gelem. Kalau strike ya. Ikut Mas Bro. Ayo, tenggelamkan. Jangan malu-malu. Aduh. Piye wae. Lendu. Ya kena ini. Piye wae. Alarmnya belum ditutup. Aduh guys, Ini strike juga. strike guys, belakang guys. Ini namanya spot anti boncos Mas Bro.